Hello, moi la channel te apni khan sob ke welcome kuri ase. Aji la video tu hoile YouTube la earning kinika check kuribo, etu la details para dikhai dibo. To apni khan video skip nokurina sai thakibi. Moi etia Google te loi jabo. Yate jai kena search kuri dibo moikhan Social Blade. Yate first te ahi kena ase, to yate click kuri dibo. Aru yate first te link ahi kena ase, Social Blade, to yate click kuri dibo. Aru yate right top phale three dot dikhi ase, to yate click kurina desktop site on kuri dibo. Enika ahi jabo, desktop site on kurise koile to. To yate enika khuli na ase. To yate moi zoom kurina dikhai dibo. Enter YouTube username dikhai ase, to yate click kurina YouTube la moi la search kurina dikhai dibo moi etia. The Six Stones. To yate first te ahi kena ase, to yate select channel te jabo. To moi la details khan enika khuli na ahi ase, videos khan kiman ase, aro ketia para YouTube channel create kurina use kuri ase, etu khan bi sob dikhai ase details. Aro yate estimate monthly earnings to hoile 0.49 para loi kena 8 dollars tak dikhai ase, monthly enika hobo pare, eman tak hobo pare koa la ase, etu exactly tu nohoi, accurate tu nolabo yate. Aro yearly la saile to 6 dollar para loi kena 93 dollar tak dikhai ase. To yate moikhan views te he accurate tu olabole paribo. To yate moi la views tu saile to ek mahina la under te views tu 2000 bi nopunchi moi la. To YouTube khan para 1000 views hoile 1 dollar de. To enika la hisab para to moi la to 2 dollar bi nopunchi. To yate manu khan la details ekbar ulai kena dikhai dibo. To moikhan Nagaland te bi YouTubers khan famous khan bishi ase, Dreams Unlimited khan hoise, nohole Yimkhiung TV khan ase. To moi Yimkhiung TV la ekbar ulai kena dikhai dibo details to. Yate moi Yimkhiung TV ke ekta request kuribole mon ja to hoile, apni la earning details dikhai kena manu khan ke advice dibole mon ja ase. To morom para apni biya napabi kola etu bi janai di ase. To yate moikhan search kuri dibo. To yate Yimkhiung TV la enika khuli kena ahi ase. Tai la details khan to videos khan bi bishi hali kena ase tai. Dikhi ase apni khan. Aro tai bi March 25, 2018 para YouTube channel use kuri ase. Aro yate ranking khan saile to bhal te ja ase tai la to. Yate country la rank te bi third position te ja ase tai. Aro subscriber rank bi second position te ja ase. Aro yate tai la earning to hoile, estimate monthly earnings to hoile 882 dollar para loi kena 14.1K dollar tak pabo pare koina dikhai ase yate. Etu accurate tu nolabo yate. Aro yearly la saise koile tu 10.6K para loi kena 169.4K dollars dikhai ase. To yate tu moikhan thik olabole napare yate. To moikhan views te olabole paribo. To tai la views to hoile ek mahina te 30 days yate video views for the last 30 days likhi ase. To etu la yate 3.528 M dikhai ase tai la. To YouTube khan para 1000 views ahile 1 dollar de. To enika la hisab para moikhan calculation kuri sabo. Aro views tu kinika ahe koile tu YouTube la video te moikhan 15 second tak saise koile tu etu views tu kinti ahibo. To enika la hisab para sob kinti ja tu hoile olai sabo etia calculator jai kena. 528. To tai la views tu hoile 30 lakhs 528 ula ase. To yate moikhan 1000 ke divide kuri dibo. 1000 ke divide kurisile to tai la tu hoile 3000.528 dollars pai thake every month. 30 days la tu hoile tai 3000.528 dollar pai thake. To etu Indian currency te convert kurise koile tu kiman olabo etu dikhai dibo. To 1 dollar te Indian rupees tu hoile 7234 la niche tu nahai, to enika la hisab para moikhan 74 lagai sabo. To enika hoile tu kiman ola ase? Is equal 2,22,039 rupees point 072 2 pice ola ase. To tai ek mahina te 2,22,039 rupees point 72 pice kamai ase. To moi kobole mon ja to etu hi ase. Yimkong TV nishina news channel hi nohoile bi apni ke ki talent ase enika la hisab pra YouTube channel create kurina apni bi paisa kamabole pare. To apni khan dikhi loise YouTube la earnings to kinika check kore aro interest ase koile to apni khan bi aji pra YouTube channel create kurina shuru kuri dibi kola etu bi janai di ase. To aji la video tu yate khatam kuri dibo aro next video nimite moi khan sob intezar kuri thakibo.